ၵႂၢမ်းယွၼ်းသူးလႄႈ ၸႅၵ်ႇၽေၵုသူဝ်ႇ။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇamā parimuccissāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbe sattā samaṃ labhantu. Sādhu, sādhu, sādhu.